Shavua Tov les Koulam, Shavua Tov à toutes et à tous. Je suis infiniment heureux de vous retrouver en cette magnifique soirée que Dieu nous offre sur la terre. Shavua Tov ou Mazal Tov, Eliyahu Hanavi Zachor le Tov, Viaser Lanu, Besor Tov Yeshuot Venechamot. Allez tous ensemble, on va accueillir David Malka et Shicha. Shavua Tov ou Mazal Tov. Tous ensemble, Bezrat Hashem. J'espère que vous avez passé un bon Shabbat. Allez, c'est parti. Aïe, Atambanim Shiro Shiro. Aïe, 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 Atabanim Shiro Lamelech. Ay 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 ve'atam banim shiru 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 lamelech oy ve'tiferet lefoar ay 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 ve'atam banim shiru shiru ay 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 ve'atam banim shiru lamelech ay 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 ve'atam banim shiru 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 lamelech ve'tiferet mefoar ay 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 ashrei avadai avadam hamashmi bekol shivcho Tabarim, shiru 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 lamelech, shiru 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 lamelech. Ay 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 ashrei avadai avadam, hamashmi bekol shivcho, v'yatam shiru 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 lamelech shiru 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 lamelech. Comment allez-vous, Shavua Tov? Allez tous ensemble, on partage, on like et on diffuse. Aïe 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 aïe. Allez, n'hésitez pas à partager, c'est le moment, c'est le moment. On va passer un bon moment de simcha. Aïe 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 aïe. Hatam banim shiru shiru. Aïe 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 ve'atam banim shiru lamelech. Aïe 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 ve'atam banim shiru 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 lamelech. Aïe ve'tiferet tiferet mefoar. Aïe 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 ve'atam banim shiru shiru. Aïe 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 ve'atam banim shiru lamelech. Aïe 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 ve'atam banim shiru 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 lamelech. Ve'tiferet tiferet mefoar. Aïe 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 ashrei avadai avadam. Amashmi bekol shivcho. V'yatam banim shiru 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 lamelech. Shiru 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 lamelech. Shavua Tov, Shavua Tov. Ay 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 ashrei avadai avadam. Amashmi bekol shivcho. V'yatam banim shiru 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 lamelech. Shiru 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 למלך.
שירו, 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 שירו למלך. שירו, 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 שירו למלך. Shavua Tov à toutes et à tous. J'espère que vous allez bien et que tout se passe bien. La soirée ne fait que commencer. Installez-vous tranquillement et sûrement. Shavua Tov, j'espère que vous allez bien. Alors vous savez qu'aujourd'hui c'est Melavé Malka, c'est Shavua Tov ou Mazal Tov, on vient de quitter le Shabbat. Et quand Shabbat se termine, on raccompagne la reine Shabbat, on la raccompagne dans la joie véritable. C'est ce que l'on appelle le Melavé Malka. On raccompagne le Shabbat. C'est très important. Si vous êtes à la maison, prenez un petit thé, un petit gâteau, faites une vraie seouda, c'est encore mieux, hein, de faire un vrai repas avec du motzi comme il faut, et on vous accompagne en musique. Je compte sur vos partages, sur vos likes, sur vos commentaires. Et il y a une question que j'aimerais vous poser. Est-ce que vous allez bien ce soir? Est-ce que vous allez bien? Alors c'est ça, vous allez dire Baruch Hashem. Si vous êtes à la maison, vous dites Baruch Hashem, vous le dites avec force, et puis vous pouvez aussi le dire dans les commentaires. Dites Baruch Hashem, c'est assez simple. Hein. Quand je vous demanderai comment ça va, vous dites Baruch Hashem. On bénit Dieu et on remercie Dieu pour tout ce qu'il fait pour nous. Chazak ou Baruch. Ça c'est, mais ça c'est du live. Chazak, comment allez-vous aujourd'hui? Baruch Hashem. Parfait, c'est parti. Allez, c'est parti. Shavua Tov, Mazal Tov. Allez. סימן טוב ומזל טוב יהיה לנו. סימן טוב ומזל טוב יהיה לנו. יהיה לנו ולכל ישראל אחינו. יהיה לנו ולכל ישראל אחינו. סימן טוב ומזל טוב יהיה לנו. סימן טוב ומזל טוב יהיה לנו ולכל ישראל אחינו. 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 היי תורת אמת נתן לנו, תורת אמת נתן לנו, תורת אמת נתן לנו, ברוך אשר בחר לנו. תורת אמת נתן לנו, תורת אמת נתן לנו, תורת אמת נתן לנו, ברוך אשר בחר בנו. שבוע טוב. הנה אנוכי שולח לכם את אליהו הנביא לפני בוא יום השם הגדול והנורא. הנה אנוכי שולח לכם את אליהו הנביא לפני בוא יום השם הגדול והנורא. ואמשיב לבבות לברות על בנים ולבנים על אבותם. ואמשיב לבבות לברות על בנים ולב בנים על אבותם. שבוע טוב ומזל טוב. איי איי הנה אנוכי שולח לכם את אליהו הנביא לפני בוא יום השם הגדול והנורא. הנה
אנוכי שולח לכם את אליהו הנביא לפני בוא יום השם הגדול והנורא והשיב לבבות על בנים ולבנים על אבותם והשיב לבבות על בנים ולבנים על אבותם. Comment allez-vous ce soir, Baruch? Baruch Hashem, dites-le fort. חיים, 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 חיים. Ay, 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 la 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 la, ay, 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 la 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 la, ay, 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 ay. החמן הוא ישלח לנו את אליהו הנביא. החמן הוא ישלח לנו את אליהו הנביא זכור לטוב ויבשר לנו ויבשר לנו בשורות טובות ישועות ונחמות ויבשר לנו בשורות טובות ישועות ונחמות. Shavua tov à chacune et chacun d'entre vous. החמן הוא ישלח לנו את אליהו הנביא. החמן הוא ישלח לנו את אליהו הנביא זכור לטוב ויבשר לנו בשורות טובות ישוע ונחמות. ויבשר לנו בשורות טובות ישוע ונחמות. Comment allez-vous ce soir? Baruch, Baruch Hashem, Baruch. ישראל חי חי וקיים דני מלך ישראל חי חי וקיים דני מלך ישראל חי חי וקיים דוד מלך ישראל חי חי וקיים דני מלך ישראל חי חי וקיים דני מלך ישראל חי חי וקיים. דוד מלך ישראל חי חי וקיים דוד מלך ישראל חי חי וקיים דוד מלך ישראל חי חי וקיים. יברכך השם ציון ורבד ירושלים. יברכך השם ציון כל ימי חייך ורבנים לבניך שלום על ישראל. ורבנים לבניך שלום על ישראל. ורבנים לבניך שלום על ישראל. ורבנים לבניך
Shalom al Israel. יברכך השם מציון ולבית ירושלים. יברכך השם מציון כל ימי חייך ולפנים לברך שלום על ישראל. ולפנים לברך שלום על ישראל. ולפנים לברך שלום על ישראל. ובאים לברך שלום על ישראל. שבוע טוב à toutes et à tous. והרננו בתורתך ודבק ליבנו במצוותיך. ויחל לבבנו לאהבה וליראה את שמך. והרננו בתורתך ודבק ליבנו במצוותיך. ויחל לבבנו לאהבה וליראה את שמך. ולא נבוש ולא ניכלם ולא ניכשל לעולם ועד. ולא נבוש ולא ניכלם ולא ניכשל לעולם ועד. והרננו בתורתך ודבק ליבנו במצוותיך. ויחל לבבנו לאהבה וליראה את שמך. והרננו בתורתך ודבק ליבנו במצוותיך. ויחל לבבנו לאהבה וליראה את שמך. ולא נבוש ולא ניכלם ולא ניכשל לעולם ועד. ולא נבוש ולא ניכלם ולא ניכשל לעולם ועד. הוא עושה שלום עם רומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל. ואמרו ילמדו אמן. הוא עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל. ואמרו אמן. ensemble. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. Allez, je vous invite à partager, mesdames et messieurs, il faut partager. Partager, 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 c'est important. Tout le monde, vous partagez toutes et tous. Oh, c'est shalom imromav, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל. ואמרו אמן. הוא עושה שלום imromav, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל. ואמרו אמן. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו.
À vous et à toutes et à tous, Yassé Shalom, Yassé Shalom. Vous imaginez un petit peu la paix dans le monde? Hey, Yassé Shalom, Yassé Shalom, Yassé Shalom, Aleinu Akol Israël. Alors je dis, comment allez-vous? Et vous dites, Baruch Hashem, comment allez-vous, Baruch? Voilà, mais vous l'écrivez aussi, hein, vous dites, Baruch Hashem, écrivez-le. ובאו העובדים מארץ אשור והנידחים מארץ מצרים ובאו העובדים מארץ אשור והנידחים מארץ מצרים והשתחוו להשם בהר הקודש והשתחוו להשם בהר הקודש והשתחוו להשם בהר הקודש והשתחוו להשם בהר הקודש בירושלים בירושלים Yerushalayim, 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 Yerushalayim. Comment allez-vous, Baruch? Comment allez-vous, Baruch? ובאו העובדים בארץ אשור והנידחים מארץ מצרים ובאו העובדים מארץ אשור והנידחים מארץ מצרים והשתחוו להשם בהר הקודש והשתחוו להשם בהר הקודש והשתחוו להשם בהר הקודש והשתחוו להשם בהר הקודש בירושלים בירושלים Yerushalayim, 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 Shavua Tov, Yerushalayim, Yerushalayim. Allez tous ensemble, je vous invite à partager la publication afin qu'on soit encore tous ensemble à chanter et danser. Ce mois de Hadar, tous ensemble. Evenu shalom alechem, Evenu shalom alechem, Evenu shalom alechem, Evenu shalom, shalom, shalom alechem, Evenu shalom alechem, Evenu shalom alechem, Evenu shalom alechem, Evenu shalom, shalom, shalom alechem. Allez, on partage, mesdames et messieurs, on partage. On envoie des likes, on envoie des cœurs et on partage. ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, תתגל הארץ. ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ותגל הארץ. עיר המים, עיר המים, עיר המים ומלואו. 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 שבוע טוב לכולם, שבוע טוב. ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, תתגל הארץ. ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, תתגל הארץ. עיר המים, עיר המים, עיר המים ומלואו. עיר המים, עיר המים, עיר
Iramaya Boumlo. Allez, on partage, mesdames et messieurs, on partage, Shavua Tov ou Mazal Tov. On partage, on fait participer ses amis, sa famille, sa communauté. Allez, c'est parti, on partage, on partage. Iramaya, Iramaya, Iramaya Boumlo. Iramaya, Iramaya, Iramaya Boumlo. Hey! Chilibam, chilibim bam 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 bam, chilibim, chilibam, chilibim bam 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 bam, chilibim bam bam bam, chilibim bam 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 bam, chilibim, chilibam, chilibim, chilibam. C'est parfait, vous la connaissez. Chantez avec moi, chilibim, chilibam, chilibim bam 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 bam, chilibim, chilibam, chilibim bam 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 bam. Si vous êtes à la maison, vous vous levez et vous dansez. Hein. Ah, il faut danser ce soir, il faut danser. Allez, on partage, on partage, on partage. Am Israël, Am Israël, Am Israël, Am Israël, Chai. Am Israël, Am Israël, Am Israël, Chai. Am Israël, Am Israël, Am Israël, Chai. Am Israël, Chai. Am Israël, Chai. Am Israël, Am Israël, Am Israël, Chai. Am Israël, Am Israël, Am Israël, Chai. Oh Davinu, oh Davinu, oh Davinu, Chai. Am Israël, Am Israël, Am Israël, Chai. Oh Davinu, oh Davinu, oh Davinu, Chai. Am Israël, Chai. Oh Davinu, Chai. Allez, ceux qui n'ont pas encore fait Shema Israël aujourd'hui, n'hésitez pas, c'est le moment. Shema Israël, Hashem Elokeinu, Hashem Echad. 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 Hey! Israël, Hashem Elokeinu, Hashem Echad. Shema Israël, Hashem Elokeinu, Hashem Echad. Shema Israël, Hashem Elokeinu, Hashem Echad. Shema Israël, Hashem Elokeinu, Hashem Echad. Razak, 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 on va à toutes et à tous. Shavua Tov les Koulam. Shavua Tov, comment allez-vous, mesdames et messieurs? Comment allez-vous ce soir? Alors, c'est simple, hein. Vous êtes chez vous à la maison, si vous êtes à la maison, levez-vous, mettez-vous à danser, partout où vous êtes, dansez. Si vous êtes en voiture, vous pouvez danser aussi en voiture, mais vous regardez la route, ça c'est sûr. Faites-nous un petit coucou, dites-nous, vous êtes là ce soir. Est-ce que vous êtes à Jérusalem? Est-ce que vous êtes à Natania? Est-ce que vous êtes à Ashdod? À Montréal, à Toronto? Je ne sais pas si Shabbat est déjà terminé. Si vous êtes en France, à Paris, sur la Côte d'Azur, oui, en Suisse, ben, faites-nous un petit coucou, dites-nous où vous êtes. Et surtout, je compte sur chacune et chacun d'entre vous. Lorsque je dirai comment allez-vous, eh bien, vous dites Baruch Hashem. Alors si vous êtes à la maison avec les enfants, vous le dites fort. Si vous êtes sans les enfants, vous le dites quand même fort. Et puis sinon, vous, et aussi très important, vous le dites dans les commentaires. Je vous dis comment allez-vous et vous dites Baruch Hashem dans les commentaires. Je veux voir des Baruch Hashem partout. Et très important, eh bien il faut partager. Voilà, il faut partager avec vos amis, partager partout avec... vous prenez les noms de profil, vous savez là, que vous avez dans vos amis, et vous les invitez à participer à cette magnifique joie. Ce Melavena Malka du mois de Hadar, parce que pendant le mois de Hadar, il faut être joyeux. Et la meilleure façon de remercier Akadosh Baruch Hu pour tous les miracles qu'il nous apporte, c'est d'être dans la joie. Oui, même... Alors, notre ami Laurent est au bureau ce soir. Ah, ça, c'est du sérieux. Mais l'avantage, c'est que tu vas pouvoir travailler dans la simcha, dans la joie. Alors, je compte sur vos partages, je compte sur vos likes et vos commentaires. Et surtout, soyez heureux ce soir. Remerciez Hachem pour tous les miracles. Oui, les miracles. Oui, même ceux qu'on ne voit pas.
Et bien sûr, ce convoi, c'est parti tous ensemble. Et je compte sur vous, hein. On y va, c'est parti. L'chaim, l'chaim, l'chaim. לפעמים מרגישים שהחיים כל כך יפים מה יהיה עוד יום עוד שנה אבל אני מחייך לא דואג להמשך כי יש לי אמונה לפעמים מרגישים שהחיים כל כך יפים מה יהיה עוד יום עוד שנה אבל אני מחייך לא דואג להמשך כי יש לי אמונה שומע את קולי אני מאמין בניסים אני יודע שיש אלוקים והוא בורא עולם הכוח של כולם תשלח לי את הנס תשלח לי את הנס שלי שבוע טוב à toutes et à tous לפעמים מרגישים שהחיים כל כך יפים מה יהיה עוד יום עוד שנה אבל אני מחייך לא דואג להמשך כי יש לי אמונה לפעמים מרגישים שהחיים כל כך קשים מה יהיה עוד יום עוד שנה אבל אני מחייך לא דואג להמשך כי יש לי אמונה אני מאמין בניסים אני יודע שיש אלוקים והוא בורא עולם הכל של כולם שומע את קולי אני מאמין בניסים אני יודע שיש אלוקים והוא בורא עולם הכוח של כולם תשלח לי את הנס תשלח לי את הנס שלי שבוע טוב On partage, mesdames et messieurs, on partage. Aïe, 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 אני מאמין בניסים, אני יודע שיש אלוקים, והוא בורא עולם, הכוח של כולם, שומע את קולי. אני מאמין בניסים, אני יודע שיש אלוקים, והוא בורא עולם, הכוח של כולם, תשלח לי את הנס, תשלח לי את הנס שלי. שבוע טוב ומזל טוב. Je compte sur vos partages, on like et on commence. Comment allez-vous, Marouf? נשק אהבתו בליבי בוער, נשק אהבתו בליבי בוער, מיום פרידתו נפשי עליי מהרה, אהובה אשכונה והכי גדול
יום פרידתו, נפשי אליי אמרה, אהובה אשכונה, והרחיקה לראות, במדבר נינה, ואולי בצדו. Allez, on se lève, on danse, on danse, on danse, on danse. אהובה אשכונה והרחיקה לדור, במדבר נינה ואולי בצדו. אשכונה והרחיקה לדור, במדבר נינה ואולי בצדו. אהובה אשכונה והרחיקה לדור, במדבר נינה ואולי בצדו. Comment allez-vous, mesdames et messieurs? Vous allez bien? Shavuatov ou Mazal Tov, on continue en musique. Alors je compte sur vos partages, je compte sur vos likes et je compte sur vos commentaires. Oui, c'est très important, je compte sur vos commentaires. Et puis si je dis Baruch, vous dites Hachem, c'est parti, Baruch, Hachem, Baruch, Hachem, c'est parti. Allez, on partage, mesdames et messieurs. Dites-nous où vous êtes ce soir. Dites-nous d'où vous nous regardez là. Est-ce que vous dansez avec nous? Vous êtes en famille? Avec les enfants? Faites-le. C'est le moment. Mishenich Nasadar. Marbim besimcha. Mishenich Nasadar. Marbim besimcha. Baruch, Baruch, Baruch. Agiyanu amecha ve'ata avinu, anu ba'amecha ve'ata malkenu, anu amecha ve'ata malkenu, anu ba'amecha ve'ata. Ay, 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 ay,
ay, ay, ay, ay, ay. Oh, oh, ay, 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 ay. Oh, oh, ay, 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 ay. Qui a nous amena. Allez, on n'hésite pas à danser à la maison. Aïe, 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 aïe. Oh, oh, aïe, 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 oh, aïe, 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 aïe. Qui a nous amecha, ve'ata malkenu, anu banecha, ve'ata avinu. Shavuot, Shavuot, Shavuot ou Mazal Tov. Hey, comment allez-vous ce soir? Comment allez-vous? Comment allez-vous? Dites Baruch Hashem, voilà, c'est à vous. Comment allez-vous aujourd'hui, Baruch Hashem? Parfait, parfait, dites-le dans les commentaires. Dites-nous où vous êtes ce soir, d'où vous nous regardez, d'où vous nous suivez. Et c'est très important aussi, partagez, likez, commentez. On continue en musique et vous savez, on va remercier Avraham Avinu d'être avec nous ce soir également. Quando venivot al capofalia, mirava il cielo y en la expedia, vido luz santa en la Judea, que había de nacer Abraham Avinu. Quando venivot al capofalia, mirava el cielo y en la expedia, vido luz santa en la Judea, que había de nacer Abraham Avinu. Abraham Avinu, Padre querido, Padre bendito, luz de Israel. Abraham Avinu, Padre querido, Padre bendito, luz de Israel. N'hésitez pas, pour les youyou, n'hésitez pas, c'est maintenant. La mujer de Terach, pero que niada, el día en día él le preguntaba de qué tenés la cara tan demudada. Ella ya sabía el bien que tenía. La mujer de Terach, pero que niada, ella en el día él le preguntaba de qué tenés la cara tan demudada. Ella ya sabía el bien que tenía. Abraham Avinu, Padre querido, Padre bendito, luz de Israel. Abraham Avinu, Padre querido, Padre bendito, luz de Israel. C'est maintenant, Yoyo, hein, n'hésitez pas, c'est maintenant. Ay, Abraham Avinu, Padre querido, Padre bendito, luz de Israel. Abraham Avinu, Padre querido.
querido, Padre bendito, luz de Israel. Abraham Avinu, Padre querido, Padre bendito, luz de Israel. Abraham Avinu, Padre querido, Padre bendito, luz de Israel. Alors vous savez que le prochain morceau, je vais le dédier à toutes les personnes qui ont besoin d'une refoua shelema. Il y en a une belle refoua shelema, une belle guérison totale et complète pour tous ceux qui en ont besoin. Vous savez, après le Shabbat, c'est le meilleur moment, avec la sainteté de Shabbat qui nous accompagne, de demander, d'exiger d'Akadosh Baruch Hu de Dieu, d'envoyer la guérison totale et complète à tous les malades du Ham Israël, du peuple juif, de nous envoyer à toute cette humanité-là une paix, une sérénité, la délivrance la plus totale, le Mashiach, afin que nous puissions vivre dans une tranquillité, la joie, le bonheur. Vous savez, je vous conseille de suivre le shiur, le cours qui va suivre juste après, parce que nous allons justement parler de cela, c'est-à-dire de la Géoula. Qu'est-ce qui va se passer? Le but de toute cette histoire-là, c'est quand même d'arriver à une forme de délivrance, oui, dans la joie la plus totale. On va continuer en musique, mais on va demander une belle refoua shelema à Kadosh Baruch Hu, que Dieu nous envoie une refoua shelema, guérison totale et complète pour tous ceux qui en ont besoin, tous ces malades du Ham Israël. Pensez à ce que vous pensez, n'hésitez pas à mettre leur nom dans les commentaires, et tous ensemble, on va penser très très fort à eux. On va penser aussi à dédier ce moment, Leilou Nishmat Simba Bat Esther Golda, oui, ainsi que le Rav David Ben Avraham Zawi, David Shmuel Ben Avraham Zawi. Et nous allons penser bien sûr aussi également à toutes les personnes qui ont l'habitude de nous envoyer des messages, des dédicaces. D'ailleurs, faites-le. Envoyez vos dédicaces et vos demandes sur torahaudio.fr. Vous avez la petite adresse sur les commentaires. Faites-le, c'est important. Et puis, je rappelle également, ce soir, la refoua shelema, très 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 importante, de notre chère petite Chaya Adat Shoshana Bat Laetitia Esther, ainsi que Leilou Nishmat Menachem Mendel Mordechai Shimon Ben Asher, Leilou Nishmat Karen Mesaouda Shalom Cohen Bat Yehuda, ainsi que le mérite de chacune et chacun d'entre vous, ainsi que Dana Shelganona Cohen et Arlette Mazouz, Daniela Benamou, le mérite de Laurent Baranès, et le mérite de chacune et chacun d'entre vous, là, qui nous suivez tous les matins, à 6h30, 7h30, vous suivez, et le soir, eh oui, oui, que Dieu vous bénisse, continuez à le faire, soyez encore plus nombreux à découvrir les magnifiques secrets de la chassidoute, ce qui nous permet de comprendre la raison de notre existence, et parfois, de cette joie-là, nivallu atzomoi ונפשי נבהלו מאור והטוב השם בגמוסי איפה אני השם כי נבהלו אצומוי ונפשי נבהלו מאור והטוב השם בגמוסי אוי עד מוסי, עד מוסי, איפה איני השם? אוי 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 עד מוסי, עד מוסי, איפה איני השם? אוי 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 עד מוסי, עד מוסי, איפה איני השם? אוי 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 עד מוסי, עד מוסי, איפה איני השם? איפה איני השם? כי נבהלו עצומוי ונפשי נבהלו מאוד והטוב השם בגמוסי
איפה אני השם כי נבהלו הצומוי ונפשי נבהלו ביום אוי ויתו השם על מוסי אוי יד מוסי יד מוסי איפה אני השם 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 אוי יד מוסי יד מוסי איפה אני השם. Ah oui, c'est facile, vous pouvez la faire avec moi. Oh Yad Mosai, Yad Mosai, Reforeini Hashem. Est-ce que vous êtes là? Je vous invite à partager, partager, partager et liker. Les Chaim. Magnifique, magnifique, magnifique. Shavua Tov, ceux qui nous rejoignent, Shavua Tov. Aïe, la Kozman va être, la Kozman va être, et Léo, et l'Isno, et Milchama. בעת שלום לכל זמן בעת לכל זמן בעת את לאור את לשנוא את מלחמה בעת שלום אבל הלילה הזה כולנו בשמחה, לנו הלילה את רקוד יניב, שבוע טוב יניב, שבוע טוב שבוע טוב à chacune et chacun, je vois pas tous les noms de toutes et de tous. Aïe la Kozman בעת לכל זמן בעת את לאור את לשנוא את מלחמה בעת שלום לכל זמן בעת לכל זמן בעת את לאור את לשנוא את מלחמה בעת שלום אבל הלילה הזה כולנו בשמחה לנו הלילה את רקוד לאור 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 הלילה הזה, אבל הלילה הזה
maison saute. Allez, allez. Kulano, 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 Mesimcha, kulano, alala, rekod, oraot. Mazal tov, Shavua tov, ou Mazal tov, Eliyahu Halavi Zachor. La tov, on partage, on like, et on commente. Comment allez-vous, Baruch? C'est à vous de dire Hachem. Baruch, Hachem. On l'écrit ici, là. On l'écrit. Hachem. Allez. Kulanu besimcha. Chaim. העולם מורגש צר, והעיקר לא לפחד כלל, ומלמעלה הוא שומר, צר לאויב לא יתקרב. אח ואח ויד ביד, ישראל הוא אחד, ומלמעלה הוא שומר ישראל. עם ישראל לא לפחד, עם ישראל לא לפחד, השם אלוקינו, השם אחד. עם ישראל לא לפחד, השם אלוקיך הולך איתך. עם ישראל לא לפחד, השם אלוקינו, השם אחד. העולם הוא גשם צר, והעיקר לא לפחד כלל, ומלמעלה הוא שומר, צר ואויב לא יקרב. אח ואח ויד ביד, ישראל הוא עם אחד, ומלמעלה הוא שומר ישראל. עם ישראל, avec moi, לא לפחד, השם אלוקיך הולך איתך. עם ישראל לא לפחד, השם אלוקינו, השם אחד. עם ישראל לא לפחד, השם אלוקיך הולך איתך. עם ישראל לא לפחד, השם אלוקינו, השם אחד. עם ישראל לא לפחד, השם אלוקיך הולך איתך. עם ישראל לא לפחד, השם אלוקינו, השם אחד. עם ישראל לא לפחד, השם אלוקיך הולך איתך. עם ישראל לא לפחד, השם אלוקינו, השם אחד. עם ישראל לא לפחד, השם אלוקיך הולך איתך. עם ישראל לא לפחד, השם אלוקינו, השם אחד. Israël Chai. Shavuot Mazal Tov. Alors encore une petite dernière avant de démarrer notre shiur du soir.
Shavuot Mazal Tov, continuez à partager, à liker, à commenter. Vous êtes la force de ce rendez-vous. C'est parti! Lechaim, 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 lechaim. Tididala, ya ya, ma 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 ma. Tididala, ya ya, ma ya ya. Tididala, ya ya, ma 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 ma. Tididala, ya ya, ma ya ya. Oh, tididala, tididala ya. Oh, tididala, tididala ya. Oh, tididala, tididala ya. Ay, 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 oh, tiriray, tiriray, ay, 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 malambay, tiriray, ay, oh, tiriray, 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 ay, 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 ay. Tiriray, tirirala, ya ya, ma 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 ma. Tirirala, ya ya, ma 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 ma. Tirirala, ya ya, ma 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 ma. Tirirala, ya ya, ma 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 ma. Tirirala, tirirala, ya. Tirirala, ya, ma ma ma. Tirirala, ya. Tididayam, tididayayayaya. Oy, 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 mamamay, tididayay. Tididayay, mamamay, tididayay. Oy, tididayay, tididayam, tididamamamamay. Hey! Shavuot Tov à toutes et à tous. Je vous invite à partager, à liker, à commenter cette publication. Dites-nous Shavuot Tov. Faites-nous partager là où vous êtes là ce soir. Que des brachot pour toutes et tous. Que l'on se retrouve toujours dans la joie et le bonheur. Et qu'il nous envoie Mashiach très bientôt. Tididala, mamamay, tididala, oh, tididala, tididala, mama, ay, oh, yo, mamamay, tididala, tididala, mamamay, tididala, oh, tididala, tididala, mamamay. Il y en a ceux qui t'en demandent un très très grand. Après, je m'en fous de vous envoyer Mashiach. Et vous chantez tous ensemble hein, chez vous à la maison. We want Mashiach now. We want Mashiach now. We want Mashiach now. We want Mashiach now. We don't want to wait. We want Mashiach now. We want Mashiach now. We want Mashiach now. Am Israel, neze Mashiach ba. Am Israel, neze Mashiach ba. We want Mashiach now, we want Mashiach now. We want Mashiach now, we don't do it. We want Mashiach now, we want Mashiach now. We want Mashiach now, we don't do it. Am Israel, neze Mashiach ba. Am Israel, neze Mashiach ba. We want Mashiach now, we want Mashiach now. We want Mashiach now, we don't want to wait. We want Mashiach now, we want Mashiach now. We want Mashiach now, we don't want to wait. Et nous voulons, et nous aurons Mashiach. Et nous voulons Mashiach, et nous aurons. Et nous voulons, et nous aurons. Et nous voulons. Hey. Atira Israël, Atira.
יעלו אתה ואריה משי מי לא יירא מי לא יירא אל תירא ישראל אל תירא פיגור יעלו אתה ואריה משי מי לא יירא מי לא יירא. Alors vous avez bien compris, hein, je dis we want, vous dites Mashiach now. Je dis et nous voulons, vous dites Mashiach. Je dis et nous aurons, vous dites Mashiach. Je dis Aweja, vous dites Mashiach. Je dis we want, vous dites Mashiach now. Je dis et nous voulons, et vous dites Mashiach. Vous le dites à la maison avec vos enfants, à la maison ensemble, en chantant, en dansant, mais aussi dans les commentaires. Je veux voir Mashiach, Mashiach, Mashiach apparaître. Eh bien, vous savez peut-être que virtuellement, il passera à travers l'écran et puis il se dévoilera. Et ça, ce sera top, mais vraiment top pour toutes et tous. Hein. C'est parti. Et nous voulons Mashiach, et nous aurons, et nous voulons, et nous aurons. We want Mashiach now. We want. We don't want to wait, we want, we don't want to wait until we want Mashiach now, we want Mashiach now, we don't want to wait, we want Mashiach now, we want Mashiach now, we want Mashiach now, we don't want to wait until Israel until Kigur ayalo ata והאריה משי מי לא יירא מי לא יירא אל תירא ישראל אל תירא כי הוא אריה לא אתה והאריה משי מי לא יירא מי לא יירא. We want Mashiach now. Quelques jours nous envoie le Mashiach Tzidkenu Bekarov Mamash, c'est-à-dire tout de suite. Je terminerai par vous souhaiter plein de bonne joie, de la réussite matérielle et spirituelle, que Dieu vous bénisse et qu'il vous protège, qu'il fasse que votre vie soit que de la joie, voilà, uniquement de la joie. C'est ce qu'on peut souhaiter. Ce soir c'est spécial, on raccompagne le Shabbat, vous imaginez. Il faut être Bessimcha dans une véritable joie, puis c'est le mois de Hadar. Donc on ne pouvait pas terminer ce mois de Hadar, il nous reste quelques jours, quoi, une dizaine de jours, hein. Donc, il faut le faire dans la joie. Chaque jour du mois de Hadar, intensifiez chaque minute qui passe. Un petit peu plus de joie et encore un petit peu plus de joie. Je compte sur vos partages, sur vos likes et sur vos commentaires. Faites-le maintenant. Si vous ne l'avez pas fait avant, faites-le encore et encore et toujours. Likez la page, c'est important. Abonnez-vous à nos publications. On se voit tous les matins, tous les soirs. Et parfois, il y a des petites surprises. Donc, ça vaut le coup. Venez, soyez toujours aussi nombreux. Chazak pour votre présence. Que Dieu vous bénisse, qu'il vous protège. On se voit dans quelques instants pour notre rendez-vous du jour, à savoir le Tania du jour tout de suite. Il est exceptionnel, je vous le dis. Hein. On parle de Mashiach, on parle de tout ce qui va se passer quand il y aura Mashiach, vous savez. Le loup et l'agneau boiront dans la même eau. Vous imaginez? Ça, c'est un programme. Allez, que des brachot à toutes et à tous. Et à tout de suite pour le live du Tania. À tout de suite. Excellente soirée. Que Dieu vous bénisse.